Амбулатортә уада аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуан шықәсык иназынаԥшуа. Иара иаҭаху амедицинатә маругақәа рыла аиқәыршәараҟны ацхыраара ҟарҵеит ауаажәларратә еиҿкаара «Амра 2014-и» «Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара» апрограммеи. Ари ауадаҿы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа маншәалақәа, еиуеиԥшым арыԥҳачымазара хкқәа зыхьуа ауаа рыхәшәтәразы. Арыԥҳачымазара адиспансер аиҳабы Џьумбер Гәаԥиа дазааҭгылеит ачымазаҩ ахәышәтәырҭа данҭыҵлак ашьҭахь иҟаиҵаша атәы. Абольницаҟынтәи данҭыҵлак, анаҩстәи ахәышәтәырҭа абри амбулаторный пункт аҟны дахысроуп. Избанзар, ари ачымазара даара акыраамҭа аҭахуп ахәышәтәра. 6 мыз инаркны 8 шықәсык рҟынӡа амедсестра днеиуеит, ирыгу-ирыбзоу гәарҭоит. Иаҭахызар, иԥсахтәқәазар џьара хәыҷқәак ари нас иазырханы ҽакы ахьигатәызар, убригьы нас иазгәаҭаны зегьы абас апунктқәа рҿы иныҟәоит, игәарҭоит зегьы ҟаломызт. Ауаажәларратә еиҿкаара «Амра 2014» хықәкы хадас иамоуп аҽкчымазара зыхьуа асоциалтә цхыраара рыҭара. Арыԥҳачымазара иазку амбулатортә пунктқәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп иахьатәи аамҭазы. «Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара» апрограмма ахь аԥшьгара ҟаҳҵеит амбулатортә пункт аиҭашьақәыргыларазы афинанстә цхыраара ҳарҭарц, лҳәеит ауаажәларратә еиҿкаара «Амра 2014» анагӡаратә директор Инга Гагулиа. Ҳара иҳаман аргыларатә гәыԥ, убри ирыбзоураны абри ижәбо аргыларатәқәа зегь ҟаҵан, акафель, аҭӡамц ишахәҭоу еиԥш иргыланы иҟаҳҵеит. Ачымазаҩ дыхтәаша аҭыԥ ыҟоуп, дыхықәиаша аҭыԥ ыҟоуп, инапы хиӡәӡәашагьы аҭыԥ ыҟоуп, аӡыршы ааиуеит, аӡы хьшәашәа ааиуеит, насгьы аӡын азыҳәан абра иҟаҳҵеит аконвекторқәа. Арыԥҳачымазара иҿку чымазароуп, иара зцәа иалоу ауаа амбулатортәи астационартәи аҽыхәышәтәрақәа рхысуеит. Уажәазы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус руеит арыԥҳачымазара аҿагыларазы амбулатортә пунктқәа ааба. Ҳаԥхьаҟа ООН аҿиаратә программа агәҭақәа иреиуоуп урҭ рхаҭабзиара ашьҭыхреи рҭагылазаашьа аиӷьтәреи. Нала Чхинџьариа-иԥа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.